good morning to every other person out there wey dey listen to us and dey watch us live on top Christ Radio and Television, where your matter na we own. I welcome you with all joy in my heart to Inside Naija, that our current affairs political program wey be say we dey carry come give you to first tell you all of the big, big things dem inside the front pages of the newspapers, after which we'll carry somebody enter for studio wey go pieces all of the big tories dem for you. One of the big things now be say the Nigeria Immigration Service, through the Minister of Interior, don come out now, take dey make everybody belle sweet with some good, good promises and good, good workings inside passport matters. To take know wetin we dey talk about, dey with us, make you for know how far. And inside the news too, Osun State with their local government igiaga still dey there. Wetin dem dey talk about now? Wetin be the matter now? You go dey with us after the front pages of newspapers so that we go tell you those ones without to waste time. Right now, no go anywhere. Just stand gidigba with us as we bring to you the front pages for inside the newspapers this morning. Sharp. Welcome back to Inside Naija. Without to waste time, the Vanguard newspaper na be the first paper this morning, and the biggest story for there on Rivers State House of Assembly matters. They say the assembly don resume sitting, Fubara no show, but small small tories dem still follow that one for inside the front page of papers. We been talk about this issue of passport, say issue of passport wey dem dey do for plenty plenty centers now. They say they don comot all that one. Na one place now you go fit dey do your passport, and this one dey happen after 62 years. Dangote now don come out now, say different different join body just dey ginger dem, dey want dem, say make dem increase price of petrol by 75 naira. And ogbonge government now don dey raise fresh fresh alarm. They don dey shout as Rivers, Niger, Benue, all of them now don reach peak level. I think some na get to do with plenty water palava matters dem. You go need to check light am to take know wetin we dey talk about. And still for inside the front page of the Vanguard newspaper, Osun local government igiaga, PDP don dey tell the Chief Justice say you need to torchlight some kind judicial e get as e be wey dey go on for that side. And for the matter of Awujale stool, now they don dey talk o, say Fusengbowa, Fusengbowa, say now don dey the ruling house, say na im dey now for inside leadership tussle. But to take know all wetin we dey talk about, enter inside the Vanguard newspaper of this morning, make you for torchlight wetin dey shele there. Moving closely, na the Guardian newspaper, and inside the Guardian newspaper, on top say we no get enough. Say on top we no get enough doctors now wey dey tired, waiting for long queue, na im take dey test the care capacity of our public hospitals dem. Still on still now, investors, they don dey avoid places wey be say politicians dey control judiciary. Na wetin Jonathan dey yarn be that. BOI don come out now, come secure the adaptation funds mandate to take drive Nigeria climate action. That one sef dey there about weather matters, as National Assembly don withdraw the contract wey be say dem take put of say dem wan do circular of about 239 trillion naira capital budget rolls enter into 2026. All of that na you go see for inside the Guardian, as one group now don dey shout on top say dem just dey do some kind putting hand for wetin dem no suppose do, dey disobey people private data inside Nigeria. Ogbonge government don bring out tear rubber loan scheme for retirees dem, and the suspense, cutting of mind, confusion na im full as Fubara bin take no show up after dem don comot emergency rule for inside Rivers State. UBA now don dey disburse like 333 billion PAT and then 1.8 trillion naira gross earnings. All those ones dem dey inside there as Osun PDP don dey ask say make dem torchlight the suspicious letters on top local government funds. Just check all of this and more inside the Guardian newspaper of this morning. Now, the Nigerian Tribune come follow by to say, On Rivers State matter, say supporters gather like fly enter for Port Harcourt for street, and na so Fubara keep them waiting. Then you come see some of the small, small stories dem wey be say that paper, that news carry follow body for inside the story. Ogbonge government don end passport production for different, different centers after 62 years. HID 10 years memorial anniversary and patronal service go happen today for inside Ikenne. Alaafin, you get Daniel Amosun, others dem don come out now, dey pay tribute to the late ogbonge woman. And you come see the big tori there say Osun PDP don ask Federal High Court Chief Judge to torchlight the suspicious letters on Osun local government funds. And they say that they suspect say one of that letters dem, dem backdate am. Wetin we dey talk about the two letters, gbam, dem just stand there, dey watch you for inside the front page of Nigerian Tribune. Try make you for torchlight am, make you know wetin dey play there. The Daily Times come come to say customs don seize 5.1 billion naira worth of illegal drugs from India, Canada, and this seizing happen for Lagos Airport. The big tori, security, how ready are they for flood? State accounts, all balances, all of them, na im be wetin dem go discuss for the National Executive Council NEC meeting. And a woman now don burn the private part of a small pikin on top accusation of say the pikin na witch. This one now happen for inside this country, but for where exactly, check light am inside the Daily Times newspaper. COVID-19 never totally go. Na wetin medical experts dey tell Nigerians dem and tell dem say make everybody shine eye and dey careful. EFCC don drag back before before power minister Agunloye to court on top accusation of about $6 billion fraud. And ogbonge government don set December 31 as deadline for mining companies to finish anything of community development agreement. Enter there, make you see am. As finally for the front page of the Daily Times, 62 years after, Nigeria now don get centralized passport center, and they dey target say if you apply for passport now, in 1 week, you go get am. This and more inside the Daily Times newspaper of today. The Daily Trust come start by to say Lagos building fire, survivors, experts dey say na slow response na im cause am. And come and see the list of the 1,000 people wey benefit from Senator Barau scholarship program. Just enter for Daily Trust, you go see that one. And the big picture na say the government of, they don dey welcome Oga Presido Bola Ahmed Tinubu to Kaduna to take know wetin go happen there. See am, because na friends of the Presido na im carry this big advert. Check am out for inside the Daily Trust. And on the Daily Sun, Governor Mbah say Enugu will make 1,000 megawatts from coal. Check out all of the small, small tori wey follow that big gist. Ogbonge government now don dey warn say if they are not careful, flooding, a lot of entering, entering anyhow, na im go full for inside the downstream as rivers, Niger, Benue, others don hit their peak level. Still on still, Rivers Assembly say dem go torchlight Ibas. Atiku ADC dey tackle Tinubu on top emergency rule. CDHR dey hail the bringing back to chair of Fubara as Rivers elders dey preach settlement, unity, and make dem allow everything to dey go well. On top H1, UBA don post 335 billion naira PAT, 1.608 trillion naira gross earnings. Just check am, make you see wetin dey go on there. Osun PDP don ask Federal High Court Chief Judge to torchlight suspicious letters on top the local government funds case. Passports now go dey ready under 24 hours. Na the assurance wey ogbonge government dey give be that. And on $6 billion fraud, EFCC don drag back before before Power Minister Agunloye to court. Check light all of this and more inside the Daily Sun newspaper. As we dey pack our kaya comot for inside the front pages of newspaper, The Punch, Sports Extra come dey ginger us with a lot of sports matter. Biggest story there, renewed hope. No be only for inside Nigeria, e touch everybody. They say on renewed hope, lifeline, a small opportunity don open up again for our Eagles as Bafana fit face FIFA point deduction for say dem bring player wey no qualify to come play inside the World Cup qualifiers. Amusan don dedicate the golden silver to fans and coaches. Nathaniel dey very, very happy, and e just dey happy for the long-awaited chance for finals. Atalanta boss dey ready to warmly welcome Lookman. Gala coach say e no dey sure of when Osimhen go return. Eagles, the Tigers, dem don drop inside the latest rankings dem. Arsenal dey plan to offer 69 million pounds for Sancet. City don dey think whether make dem arrange move for Mainoo. Saka, Odegaard inside the race of fitness for the City game. Mourinho don join Benfica on a 2-year deal. Marty returns as Aruna dey lead ITTF African Championship squad. Joshua go fight inside Nigeria in the year 2026. For you to get the big, big gist and all of the details of all these things that we don tell you about, you go need to get the Punch Sports Extra newspaper. And let me tell you, say, try to get at least one of these newspapers or any other paper wey come out today. Open am, read even if na one or two stories dem wey dey go on there. Make you for get full gist, make you for know wetin really dey happen and how to go about it. Till we come your way again on Monday, 9 o'clock, with another beautiful edition of Front Pages of Newspapers. Continue to stay informed, continue to stay educated, entertained, and know wetin dey play. For now, we dey come back with wetin dey for inside the big, big tories, and na sabi person go dey here to pieces everything down for you to understand am. My name na Princess Anyana. No go anywhere. Who is Oga calling? Area, na your boy Original Baby J be this, and na Christ Said Radio and TV, where we dey follow yarn the matter. As the matter dey do you, you go follow me yarn, me sef go follow you talk, we go find solution for the matter. And if you wan watch us for this Christ Said Radio and TV, you go follow us for our website wey be www.christsaidradio and TV. And you fit still follow me yarn the matter for all our social media platform. Make you remember say for Christ Said Radio and TV, your matter na we own. Yo, my Naija people, na una babe Fally Tiger be this. I dey with una on top Christ Said Radio and TV. E dey sweet me for belle to come see and hear wetin dey pepper una for body. Una go still dey see me for that una area to come talk about wetin dey bother una for mind. E no end there o, e get any mago mago yarn wey una wan talk about? Abi how una see this government economy matter for market? Your babe Fally Tiger ready to hear una out. Just listen and watch us on www.christsaidradio and TV.com and follow all our social media platform. Just search Christ Said Radio and TV everywhere. On top Christ Said Radio and TV, una matter na we own. Back to Inside Naija on top the station where your matter na we own. As we dey take start am this week, e make we let you know say we don already dey get winners, big, big winners for on top our Big Win, Big Vibes, Ember Christ Said TV giveaways dem. And if you still dey think say na play we dey play, you just have to enter inside the videos dem, the programs dem wey we don do and see people's comments. You need to see say we don already pick our winners. So far, four people don win now. You still dey there, dey dull yourself. If I were you, I would make sure say na me be the winner today, because e continue from now go reach December. For you to qualify, all you got to do, follow us on top all of our social media handles, subscribe to our pages, our channels dem, like us, comment on all of our comments, and then whenever we throw the questions, be the first person to give the answer, and you can just be the winner. The social media handle na @ChristSaidRadioTV, @ChristSaidRadioTV. Subscribe, follow us, spread the message, and you fit be the person wey be say go win our money. For now, make we come back inside the studio. Oga Kolawole Omoniyi, good morning, sir. So good to see you. Happy Friday, sir. Thank you, sir. So, straight into the matter wey dey ground today. Afriland Towers, big building inside Lagos State. For the past two, three days, it has been in the news. Say this building go catch fire. You get, as this building catch fire like that, you know, a lot of things dem have gone down. Say the building go catch fire, and then a lot of things dem don happen. Initially, like yesterday, FIRS people dem been come out to talk about how they lost, you know, about four of their staff. As of today now, the update now be say even UBA too don come out, plus another financial join body wey get their offices inside the building don lost six staff. So far, 10 people have been confirmed dead, and Tinubu don send condolence, Peter Obi don send condolence, Oga Sanwo-Olu don send condolence, Oga Mudashiru Obasa send condolence. But some of the survivors don come out now, come dey talk say there was delay. You get, say there was delay. Some experts don say they no dey do safety. Most workers no know safety things dem whenever it comes to situations like this, especially now wey people dey move to using solar inverter, because from the talk, they say na inverter na im go shake wey cause this thing. So wetin be your general overview on top this fire incident for inside Lagos? Even as NLC now don dey talk say there's been a lot of fire outbreak for Lagos, they need to probe it and do something about it. Yeah, e dey unfortunate, and we pray may God rest the soul of the people wey don die as a result of this incident. And to Nigerians, here we are again. Because, like we dey always talk, it's not because it's happening in Lagos right now. We dey always wait make something happen. Sometimes turn deadly like this before we act. And it's because of say we won't even act. Maybe when that thing still dey hot, everybody dey chook mouth, dey talk about am. Maybe in a few days now, maybe like a week, we forget about it, we move to next thing. And this is a way of saying, okay, how we dey always prepare for emergency in the country. I mean, the entire value chain now, not even about the incident alone. About even, okay, when it has to do with rescue operation. If you have a gigantic building like that, you didn't even foresee that, oh, this kind thing fit happen one day. Wetin go be the measures wey I go need to take? For instance, people wey dey jump from like two, three story building. People were jumping, some of them cannot afford to do that from the seventh floor, but they manage from the third, the second, the third floor, they jump. Do you have a provision of what maybe like a long ladder or something to pick them up or whatever, if that kind of situation happen? We see these buildings everywhere we go. As we speak right now, after that incident, any tall building like that I've been seeing since then, the fire incident will just come and say, oh, how this kind of situation happen at this particular building. So how dem take prepare for it? E dey unfortunate, but this is the kind of situation wey we dey always battle. For instance, dem dey talk about, okay, if you check it, it may be part of negligence, even from wetin be the source of this fire in the first place, when they talk say, okay, there is no proper cross ventilation for the inverter wey dem dey do. Na where dem be dey suspect, the LASEMA say na where dem suspect say the fire be come out be that. You understand? So if that na the case, who be the consultant or the expert wey dey in charge of that project of that particular solar? Wey dem go put that thing where ventilation no too dey and the fire be start from that particular location. Then apart from that, wetin be the measure wey dem put in place to make sure say, okay, e no too dey, e no spread? You understand? Yes. That one is still no clear. For instance, go and check every organization. Each person in that particular building or company or organization supposed to have orientation of how to even use fire extinguisher. Do we have? Go and find out in Nigeria how many workers sabi even use fire extinguisher. How many organizations don already engage our fire service? Because our fire service, if you go ask an average Nigerian now, what people think say dem suppose to dey do their responsibility na, oh, when fire come, oh yeah, fire, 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 make una come quench am. No, it's beyond that. The awareness campaign, the education aspect of their responsibility, how many times are they doing it? I witnessed one in my entire life. At a point, they came to my former office, they come educate us. But how often do they do this? Do they have a budget for it to be doing it? Is it that they need to work with private sector? For instance, now that particular building, a private building. Yes. So it's okay. Oh, you guys, can they approach them? Can they even make money from it? Like, okay, we want to come and train your people. Yes, you pay a certain on certain amount. We don't pay attention to some of these things. We only pay attention to, okay, e don happen, come and quench it, which is later, later happen. The proactive approach, say, okay, this thing, oh, don't allow it to happen. We hardly pay attention to it. If you ask many Nigerians now, they don't even know how to even use fire extinguisher. True. So if you don't check some of these things, to say we have one or two person wey sabi that kind thing, maybe they must have quenched it at that particular source before it escalated. So we need to check some of these things. Unfortunately, we will talk about it now. In the next 2, 3 days, we forget about it because there will be no consequence. We should get people that, okay, wetin be your role in this incident? There any negligence? How can they punish the person? Because most of these buildings, dem get insurance over them. The owner go say, "Oh, my property, insurance guy come and do something about it," and then fix it back. It won't bring the life of those 10 people back to where, for them to come and stay again. So we need to pay more attention on educating Nigerians on wetin go be their own role in quenching this kind of fire, what should happen in emergency situations and everything. Emergency situation like this, you should be able to manage it. Then beyond that, okay, it happened. The time, how timely is our response? This is always challenge too. In their own case, it's even better because it's an open place. You will get a fire incident at a particular, say, they can't even access the place. Yes, no road or it's too narrow. No road, or maybe they jam pack, they can't access. Sometimes they reach there, they for remember say water no dey enough for them to carry out operations. We dey always get this kind of challenges. And whenever it's deadly, you see this kind of reactions here and there. We supposed to learn lesson from this and make sure that next time it shouldn't be in this way. Can we do our laws? Do we have existing template of how they supposed to guide these guys? How many of companies, organizations like sanction, say, okay, you didn't obey. You didn't obey or you disobeyed the rules and regulations that they supposed to make use of, okay, to make sure say safety is number one priority in that particular organization. We don't get more of this. If it happen, put it to the media, let other people know that, oh, this thing wey dem sanction this company, even me too, dey do am for my organization. Be like say na God no let them to see you. Or can they be doing the routine check, moving from one place to another? At least if you are looking for electricity bill, you see people moving around, "Oh, you are owing us the money." Thank you. With their ladder and their vehicle. Go cut your light. So can they also have this kind of responsibility to go around to sanction organization, to sanction companies, even government organizations that don't have safety, okay, wey no get these safety protocols. Check now. Let them go and do their routine check now. I count maybe 1,000 organization in Nigeria. Hardly you will see 100. I doubt if we can be able to get 100 that will meet up with all the rules and regulations wey law don already prescribe. So when you are living in a lawlessness situation like this, this kind of situation, it go repeat itself. Okay, now, so, like you just talk, this thing happen now, we dey shout about am. Everybody dey for sober mood now. In the next 3, 4 days. By next week, who knows, we fit don even move on. But what can we do to make sure say we no just move on like that? And for organizations, you still, like you dey talk now, truly, truly, how many organizations actually know all these fire drills, all these emergency? What can be done going forward to make sure say this education dem dey? Is it the work people wey go find who to come teach their people, or should the fire people now take it upon themselves to go building to building? At least the CAC, dem know places dem wey dey register to start doing this. Yes. We employ them and they are using taxpayers' money to pay them to do job. I dey always talk am say Nigeria, you don't need to everywhere to teach people lesson, to let people sit up. You need to just get scapegoat. When you get scapegoat and you don't Others will learn. For example, the fire talk is not even by, okay, oh, this is what you need to do. You know that from even the conceptualization, say you wan build house, you factor fire. They get approval. Officially, you supposed to get approval from them. Say, okay, oh, you have done the needful. This is how it's supposed to be. They in their own now, based on say they are professionals, na dem be, and they go know, say, okay, oh, in case this way where you put your entrance, e no go allow person enter to quench this fire. All those things, they go need to check am before they certify say this building, it makes sense. Then when the structure is there already, started using it, they still need to come and do routine check. You understand? They still need to come and do routine check. And apart from the routine check, you still make sure say, okay, this fire wey dem be dey talk about, dem no get any reason for them to say we want to suspend whatever that has to do with this thing, because they don already put everything in place from the day one. And when the structure is there, they will also need to go ahead to make sure say they do the needful, to make sure say all the things wey, for instance, in some organization right now, before I forget this line of talk, please, the fire extinguisher wey dey there, na like 10 years ago, e don expire. But e funny at the same time. You know say, like you just talk so, make sure say you sef as an organization, use am as example, learn what you need to learn, and then the powers that be too should do what is necessary. We'll continue to bring you updates as e dey drop and continue to push for say do the needful. But for right now, we go quick, quick go on a very short, sharp break. When we come back, e go be time for us to tell you how to be a partaker inside the big wins, the big vibes, and the giveaway awoof wey dey go on for Christ Radio and TV. Dey with us, don't go nowhere. Hello, my country people of Naija. E don tey small wey I see you. Maybe na one of the reasons why rumors bin dey spread say Kebobo don leave the media space. But you know what? Say no to fake news, because I never get tired and I no dey retire. I just change gear small dey make we enjoy ourselves better. Before you don dey listen to me and that voice dey sweet you, the analysis dey totori you. Now you go dey watch me live on top Christ Radio and Television, where we go dey break down news analysis wella for you. On top of newspaper review, big big tori wey dey happen inside program wey we call Inside Naija. You go enjoy am wella because we go break am for you, you go reason with us and you go understand the grammar well well. Wetin you need to do now na to follow us on top www.christradioandtv.com, or you fit follow us on top all our social media platforms. My name na Kolawole Omoniyi on top Christ Radio and Television. Your matter na we own. Yo, my Naija people, na una babe Fally Tiger be this. I dey with una on top Christ Radio and TV. E dey sweet me for belle to come see and hear wetin dey pepper una for body. Una go still dey see me for that una area to come talk about wetin dey bother una for mind. E no end there o, e get any mago mago yarn wey una wan talk about? Abi how una see this government economy matter for market? Your babe Fally Tiger ready to hear una out. Just listen and watch us on www.christradioandtv.com and follow all our social media platform. Just search Christ Radio and TV everywhere. On top Christ Radio and TV, una matter na we own. Inside Naija, na im still be the name of the show wey dey on top so, and the station where your matter na we own, na you still dey on top. Without to waste time, you want to chop our win, you want to chop our win. Stay tuned. Now, Kolawole, thank you say you still dey here with us. Thank you very much. Osun State branch of the People's Democratic Party, PDP, don dey para now, and they don call on the Chief Judge of Federal High Court, Justice John Tsoho, make e no just sit down look, say make e shine e eye, torchlight the circumstances wey surround the transferring of the case of say they never release local government money of Osun State local government dem, say they wan comot am now from the Osogbo Federal High Court come to Abuja High Court to take come handle the matter. First of all, dem dey say e no make sense. The matter na Osun e dey happen. So why are they bringing it to Abuja? That na the first one. Now they don come out now, come dey shout say e bin get letter wey come out, say two different letter, and they say to resolve the matter, Osun Attorney General Oluwole Jimmy Bada come file suit, e file a case against the AGF, the CBN, and others, say make dem release the money. Where wahala burst now, two letters wey they say comot from the office of the Chief Judge, they say they don shift the case from Abuja to hear am during that holiday period. Now, they say one of the letter carry August 21, 2025, with signature of Joshua Ibrahim Aji, wey dem say na special assistant to the Chief Judge, and say the transfer dey necessary since people dem wey dey defend dey in Abuja. Another letter come carry date of September 2, 2025, carry the signature of somebody wey name no dey there, and say na for the special assistant, still on top say dem dey shift the case. Now they say they are suspecting say the September 2 letter, they carry am go give Osun lawyer on September 11, more than 1 week after, according to the thing, it was signed. You know, so plenty things now don dey go on. You get say e get as the thing be, e get as wey no pure. So the PDP of Osun State come say, no, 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 we cannot fold our hand and be looking. Oga Chief Justice, they dey say na you danger. Please, torchlight us, torchlight us. I hope say our judiciary go stand tall to make sure say dem do the needful on top of this matter. And because if dem no handle am well, na part of way wey dem dey reason say, okay, be like say dem dey manipulate our judiciary be this. For instance, dem bin dey talk about that letter, say na the judge wey dey in charge, na him suppose to write letter by himself. They cannot be writing letter, a proxy letter on his behalf. That one dey there. And apart from that, the transfer itself, if you are saying, okay, they instigate this case and the people wey wan defend am, dem dey Abuja. What of the person wey prosecute? So you expect those ones, the person wey prosecute, say because, oh, na the big guys, na dem dey Abuja here. So you expect them to be transporting down to Abuja, you understand? I think to them, it's still part of, okay, the same way dem dey talk say, e be like say dem dey manipulate judiciary be that. Because it shouldn't be like, okay, because these people, they are big guys and they are in Abuja, it's part of the sacrifice you need to As a defendant, for you to go there, go clear your name. Yes. It's okay. Sent me to court now. I'm now telling the federal government, see, because my case is in Osun State, so you guys should bring the case for me in my In Osun State, yeah. You understand? So they are standing right now. Because we get federal high court in Osun State, we get it nationwide in all the states. So if they have started the case in that particular place, if any time it's part of the sacrifices of say, okay, una no give these people their money. Anytime when the case come up, you supposed to go there. Because bringing it to Abuja means say whenever the case want to come up to, those people in Osun State too, we still need to enter flight to come down to Abuja. And by the way, they may still not stop at High Court. When the matter enter appeal court, enter Supreme Court, you still expect them, because we don't have Supreme Court in Osun State, for them to still be coming down. So you now want to start with from High Court now, they need to be coming down to Abuja. As the big guys are here, you guys, you need to come and tell us, why are you prosecuting us? No say the matter no too big here. So in a situation again, they are now saying, okay, na one aide or maybe a friend to aide that signed a particular letter of transfer or whatever the case may be. I think they need to clear this matter. We've not heard from that of the judge, and we've not heard from the judiciary. for them, for us. So we can't easily conclude now to say, okay, maybe the allegation dey reasonable or not until when we hear from the second party. But whatever the case may be, the idea of say they want to transfer it down because the person wey wan defend dey Abuja, because what it means is that it means say anybody wey wan carry federal government enter court now, the person must come to Abuja, and there is this jurisdiction of the case. Sometimes too, they see many Nigerians now. If governor, some cases, governor will win it in their state because they are in charge of judiciary in the state. They want Supposed to be that the moment the thing enter appeal, or maybe they will now need to work hard for them to be able to win that case when it goes to Supreme Court, depending on whoever is in charge. And it happened. You see, when the Fubara crisis been start that time, most of the cases you hear say don win am for a state. Yes. When the matter come the federal level, there another. There So another judgment. I just hope that judiciary will be able to stand on its own because dem get separation of power. I hope that that dignity, that integrity that people dey always respect about judiciary, I hope that they will be able to restore that glory, that won't sound as if whatever way where politicians want them to go is where they are going. I was watching Wike yesterday on a national TV. So many things wey e dey talk, the body language, it will reflect the fact that maybe e be like say dem dey manipulate judiciary. You understand? You say, "Oh, this person case, I told him, and in that case, you are not the one that is supposed to, we don't legal team, we don win that case for you because we know you won election with just 300 votes and stuff like that. I paid. I use my money to arrange a legal team for him and stuff." When you see that kind of this thing. No, not paying judge now. He did not say do money for case. Judge. You understand? Say he sponsored the case. You understand? You now be wondering wetin be the interest from Rivers to Sokoto and what have you. So if you check some of these things, e go be like say politicians dey always brag say, okay, e be like say na their pocket, na im judiciary, na im dey. And it's not supposed to be like that. When it has to do, say they want to blow grammar now, they want to talk about, okay, and law, whatever. You be thinking, okay, where is our separation of power we are talking about? Because from the look of things right now, be like say na executive, na be the grandfather of all the arms of government. Even you, if you go to legislature, Nigerians are still lamenting, say, oh, na rubber stamp, na dem be. So the last hope again will be judiciary. If the situation is happening like this, e be like say, e just be like say na, okay, judiciary, executive, and legislature, they are siblings, but na executive, na be their the senior brother. So na anything wey drop down. Anything wey talk, na im the younger ones must obey. E no suppose be like that. But even before President Oga Jonathan be also even talk about am today, say nobody wan come invest or do anything with a country wey seem to be say na executive dey control the judiciary. So wetin this thing even speak, just like this your talk now, how will it speak for us for the face of the world? E no speak well. E dey really rub us so many things. On a negative note, e no speak well. And beyond what we are even seeing right now, most of those investors that I was referring to, they even know better. And na corruption dey cause some of these things wey we dey talk about. Na corruption. Because you see somebody wey dem talk say, okay, they will give you a compelling amount that will not make you to say no. Aye. And if you are not strong enough, you are not disciplined enough, you will just manipulate the entire process. And that is what is happening right now. Now, the reason why you see somebody wey get one particular case in Rivers, dem go and file another case to counter it in Jigawa State. So many ways of manipulating judiciary. God, dem see the weak system, and every single person wey dey inside that sector too, na Nigerians, na dem be. So whatever irregularities wey we dey complain about in every other sector, dem too, as na Nigeria, and this thing, corruption dey spread like virus. And the habit, not any strong system to really fight back to make sure say whoever is found wanting is dealt with. Yes. Get as e be. And unfortunately, the havoc wey many of the guys in the judicial sector dey create, before you even identify, before you say, oh, you want to rectify it, they don already commit that problem, they don already go. If you even say you are punishing them, is it not the punishment, is it really enough compared to the havoc wey dem dey create and the way our reputation dey outside there? So for Osun State now, what next? We just continue to just dey watch this. No, I insist we can't jump into conclusion until when we hear from those people wey dem don already accuse on top of this matter. You understand? Yes. But as touching the real case wey dey for ground, e be like say dem go continue the drama like this until when, because the governor don already try to apply political solution to it, e no gree work. Because the reason why I ask He carry them go court, he go withdraw the case in court for him to at least get a peaceful resolution with them. E no gree work. He went back to court. So e be like say na judiciary go fit solve the matter. So, because the reason why I ask this question and say, I think sometime was it last week or be last 2 weeks, e been get some cho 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 wey come out say they don dey see some kind thing or say they wan pay the money to those sacked local government chairmen dem. You know, that's na why I dey ask say, what do we see in the front on top this their local government monies? The point is pure politics, as we can see. So you're still saying the president to involve? Wetin lead to the suspension in the first place na politics. Na say, okay, oh, una conduct election illegally. We don warn una before we came on board as government, and we came on board, we sack all of you guys, and we conducted our own election, and we have chairman. You understand? That has been the bone of contention here and there. And the federal government feel like, oh, na we be the father, na we be the grandpapa here. They use their own discretion to say, okay, we are not sending money until this and that is happened and what have you. So from the look of things, you go know say na pure politics. Unfortunately, many over there will now be suffering the pinch of whatever transpired. And this is not the first time we witness this kind of a situation. You understand? E dey unfortunate. And what the Tinubu government witnessed when he was a governor in Lagos State, and when Obasanjo was president. So you will now imagine that, okay, wetin you don suffer when you kick against is now what is happening right now. E dey unfortunate. Politician, na the reason why I dey always tell say I no hold brief for anyone. Politician, anybody can do anything at any time. To reach that kind of position, they fit do otherwise. In fact, they fit even do worse. I dey always talk about am now. I remember Ganduje was among the deputy governor guys. I think he was their chairman, the chairman of deputy governors that time. Wey dey talk say, no, we need to review our constitution. We need to do something about the way the kind of role they are giving to deputies in Nigeria. It don't make sense, this and that. The moment he became governor, did you hear that kind of agitation again? You no hear. And even beyond being a governor, he was a national party chairman before he was removed lately. Did you hear that kind of agitation again? Because he don pass that particular side, he don leave. A case study again, Festus Keyamo. Ah, Minister of State, dey illegal. E no dey lawful. He was there for almost 4 years. But he needed to agitate for him not to come back as Minister of State. Now there is now aviation minister. Has he been talking about illegality of Minister of State? E no dey talk about am. They don already move on. E no mean say tomorrow, if Festus Keyamo become president tomorrow, e no mean say him too no go even get Minister of State. That is how bad the situation is. Nobody is ready to correct some of these abnormalities. We only identify the loopholes and we capitalize on it for our own favor. Now time don reach for you to be our winner. I no wan make I give you too much because today na Friday. You want to win the win this Friday? Just go to the comment section of this video, especially on our YouTube. I think I will take a time maybe to check out for YouTube, but either on YouTube or on Facebook or even on all our other platforms. We dey TikTok, we dey X, we dey Instagram, we dey Facebook, we dey YouTube. Our website na www.christedradioandtv.com. The question for today, sharp sharp tori, na which time and which days? Sharp sharp tori on top Christed Radio and TV, na which time and which days? Fastest finger to drop the information go win the money. Kola, no spoiler for me today. Make dem just go to all those platforms. All right. In fact, okay, let me still try again. You no go vex. I no want to distress our people, you understand? And go need to pay attention to some of those stories. And sometimes you dey give update. When you are reading one, you say, okay, the next time is so, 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 and what have you. So, make dem go there, make dem go check am. And preferably, today we will appreciate if we can get a winner from YouTube. Bam. You don hear am. Good. Exactly my mind. We go prefer to get our, we go appreciate am more if we get our winner from the YouTube portal. So go the YouTube now as you dey watch. The question again, sharp sharp tori, na which time and which days? Make we see the fastest person to give us the answer, and then you fit be our lucky winner. And for all the other winners dem, congratulobia to you. Continue to spread the message, continue to spread the station so that other people fit to benefit wetin you dey benefit. And abeg, if you don win before, allow other people win, or else we fit disqualify you. Now, before we go close mouth on top the matter, the Minister of Interior, Olubunmi Tunji Ojo, don come out now, come dey give assurance to Nigerians dem say very soon they go fit to get their passport in 7 days after application. They talk a lot about the matter and say right now sef, if you even apply for passport, they can even print it in 24 hours, deliver it to you in a week. Say before, the machine wey dem get na 250 to 300 passports dem dey do every day. But wetin dem get now can give 1,000 passports per hour. You get? Say so this is the first time in over 60 years wey dem don centralize making of this passport. You no need go multiple centers now. And say with this one now, we don get a situation wey fit compare to the one in US, UK, France, Russia, India, and even Bangladesh. You get? Say before na 96 centers you fit go, but now you can have a centralized place to get your passport. What does this mean for Nigerians? Na good news anyway. We go need to talk about some deficiencies wey fit show face. But for now, na good news. Yeah. And we appreciate the minister. We been dey talk say, okay, if you dey work, let your work, let it speak for you. Working. You understand? I been talk the last time wetin be dey do regarding this our prison reforms. You understand? We been talk say they come dey digitalize am, then they get data about the inmates and what have you. Right now, now coming to one of his responsibilities right now, unlike before, wey be say been get a number of interior minister wey be say na public holiday na dem take know many of them, issuance of public holiday, and we move. The next time you will hear from them, maybe when there is a prison break, they say, "Oh, these are the things we need to do," and what have you. But these guys seem to get more initiatives on how to handle some of these mandates wey dem be give am for that particular office. And we also need to appreciate him for doing that. You know, they always talk alone. You go see shortly after him talk, you go see say they put some of those things in action. And na wetin we been dey expect in all the ministries be that. Having said that, you been dey talk about centralization of this process right now. E no bad. One place, yes. But do they really work on, okay, if dem get downtime, how they wan take manage am when it is centralized? They also need to look into it. Dem get 96 sector before. If they now say, okay, everything will has to be in Abuja, the day wey dem get system breakdown, wetin go happen? They need to also work on that. If you talk say, okay, na 250 dem dey produce before, but now within an hour you can produce 1,000. That's good news. Meaning in 5 hours you can produce 5,000. It's on a normal day, they can do between 4,500 to 5,000 passports daily. So if that is the case, I think it's a good development. It means many people, because I been dey read wey be dey talk say plenty wuruwuru, the corruption too dey in the entire process. Na im dey make am dey delayed. For instance, e say e get many officials wey suppose to dey sign at the state level or at each center level, then they deliberately delay the signing or the approval because people wey need am urgently, instead of maybe 70 or 50K, then they will collect, they will charge you 200,000 naira, and they are making huge amount of naira from this. So now him saying they should not be doing the approval again, they should centralize everything. It's a good move, considering the fact that, okay, to fast track the process, and considering the fact that, and even before now, I think say most of the approval wey dem dey do, they are not printing over there. They will still need to wait and get this thing back to them. So if it's now saying, okay, everything is centralized now, I hope the centralization of it will not add more burden to the process of approval too. So the target should just be, okay, within 7 days. And I hope say dem go stick to that time wey dem talk say, okay, in 7 days, because whoever is willing to get this thing within 7 days might not go and be paying for the emergency or 200,000 something. Sometimes you want to apply in Kano, they say, "Ah, no, They don't have this thing. Go to Niger State. Some dem go to Jigawa, go to this, rush down. You will transport yourself, even risk. Some people, they may get accident in the course of doing this. So this move, it makes serious sense. And I hope say dem go fit sustain am the way e been promised right now. We can even improve it. True. Even let it maybe around 5 days, 3 days. You understand? Even a day sef, but they are getting better, It's not a bad idea. So I really appreciate him for that. Now, after this appreciation, another thing, another question, big question that will now be coming to your mind and mine is, if we can achieve this, if we can get a machine that will be producing 1,000 copies in an hour, so where is our national ID card? We should be asking these questions. That's for NIMC. You understand? Wetin NIMC bin dey do, wetin they need to do together, wetin they need to learn from the Ministry of Interior to make sure say we get our national ID card as soon as possible. I still get slip. I no even know Slip, many Nigerians get slip. Now they've been talking about, okay, how can we integrate all the data together to make sure say, okay, our ATM, everything about us is inside this national ID card. But the national ID card, we no see am. The only thing we'll be hearing is that they should not allow people to say they want to print for them, this and that. They should not allow people to pay. Is it because of money we are not paying? The reason why they are not delivering it efficiently? You understand? Yes. We need to know about this because e no make any sense say Nigeria no get identity card. E no make any sense. Now, the reason why it's so easy for anybody to enter into the country and be claiming to be a Nigerian. So they need to work on it too. If it is that easy for these people to achieve this, probably because they now increase the price, that people, Nigerians are now paying more. Then they should explain to us why we suffer, we wait till thy kingdom come for us to get our national ID card. That one na talk for another day because Kolawole don really put plenty ideas for my mind, you know, especially on top of all this registration, wrong data, paying to go and correct it, and plenty, plenty others. But we'll take a very good time to actually, like I talk, it's a lot of education need to be done. You know, how to do this national ID card matter, how to even do, like I talked the other day, wetin pension, wetin tax, all these things, dem na things wey we dey carry come give you to educate you from time to time. But Kolawole, in conclusion for today, as I let you go, in short, for the whole week sef. Yeah. In conclusion, for the whole week, we are hoping to probably get a breaking news of how Fubara wan take return officially to office because e no show face yesterday. Because if you check throughout the week, the big story is from Rivers State. Rivers State, yes. Even today sef, e just be say, we say make we give am a little break. Make we just pipe low on top of Rivers today. And apart from that, we are hoping that whatever promise that the Ministry of Interior and the minister been talk about, dem go make sure say e dey actualized and with ease, Nigerians go dey easily get their passport. And we want other agencies to also learn from them. We get a lot to achieve with technology, not with endless number of workers. If you go and check our recurrent expenditure, how much we dey take pay public service, wetin technology suppose to do, wey we no dey too invest in, e go shock you because we all know that e get some certain thing when you tap it like this, wetin 10 people been dey do before, only one person go achieve am. I think government need to also delve into this kind of things. I mean, MDAs right now, or now can they tap into this kind of situation? And wetin again we discuss? We've been talking about the fire, yes, incident in Lagos. On top of fire incident in Lagos, we want all the relevant agencies wey dey in charge of this kind of things to do more on education, to do more on sanctioning whoever is defiling their rules and regulations. We've not been hearing much about this. In most occasions, when they even say they do their normal check, if they come, if they discover whatever, it's either they charge these people silently, they find a way of managing it, you won't hear noise about it and stuff like that. We need to do more on this so that we not wait till somebody die before we start making a move in the country. Okay. But as we dey go, I know you don round up. Just one last question. A lot of people have been calling, say make dem probe the 6 months emergency rule. Do you think we should just move on with our life, or truly there need to be a probing? Yeah, e no bad if dem probe, but the truth of the matter is that the people wey dey responsible to do the probing, are they ready for it? Yesterday, dem bin dey ask, are you also suggesting that they should probe the 6 months in Rivers State? He say, he advise say make dem move on. You understand? He say, but if there's any need for it to be probed, it should. Then who go probe now? If you want to do The State House of Assembly actually also move a motion about it, say make the governor, you get, say make the governor send commission, list of commissioners, send budget for the rest of the year, and also begin to do process to probe wetin happen. Point is, if you check how politics is being practiced in the country, you no go just bother yourself on some of these things. Only when they want to deal with you, they can easily say, "We'll get shocking revelations." So who is dealing with who now? It was obvious that, okay, the presidency brought this guy on board. It was obvious they gave him a mandate of what he needed to do, and he has done it. He has done it. You understand? So the governor that is coming on board, we knew that he had already entered into conditions that may not want him to even be making noise before he came on board. So we now probe because he has the sole responsibility to do the probing if he's willing to do that. But making any move to probe right now, be like say he wan go to stand against him oga. And to him, they will do like say, "Oh, this boy no wan hear word." That is the word. This is how I can. So they may be saying it publicly, this, that, and what have you. But Fubara, me, I'm not seeing him getting ready to come and probe anybody. If you want to do that, he say he dey ready for another battle wey dey for front. You understand? Yes. So I don't think it's necessary right now. The Rivers need to move on, need to just avoid any unnecessary drama right now and work for that will make the governor to concentrate and work for them. Now, Rivers need to just relax and let the governor and everybody work for the people, because inside all of these things dem wey don happen, na the people, the ordinary Nigerians, Rivers State people gangan, na im be the victims. Anyway, by God's grace, next week on Monday go full with fresh, fresh things dem and fresh, fresh big, big stories dem. But if you still wan win, enter for inside the comment section of this video wey dey go on right now for YouTube and answer which time be sharp, sharp tori and what days on top Christ Radio and TV. I hope to get one very sharp winner and to win the big inside the station. They will come your way with another beautiful edition of Inside Naija on Monday. Abeg, continue to dey on top the station with better, better program wey dey come for front, as well as for you to continue to dey follow us on all of our social media handles at Christ Radio TV. Enjoy your day and catch you next time.